Yo soy Kaden. Hola, yo soy Matt. Hola, yo soy Tyler. Nosotros estamos cocinando churros. Necesitan lavar las manos. Necesitan 8 tazas de aceite de vegetal. Necesitan media taza. Una taza de agua. Necesitan 1 taza de harina para todo uso. Necesitan media taza de mantequilla. Y un cuarto de cucharadita de sal. Necesitan un cuarto cucharadita de canela en polvo. Calienten la aceite en un pan de freír a 360. 3 huevos. También necesitamos un cuarto taza de azúcar. Masa de churro, calienten la agua, mantequilla y sal, revuelvan en un 3/4 de galón carcera. Necesitan 3 huevos en un cuenco. Agregan la harina y revuelven rápido encima de calor para 1 minuto. Los huevos con la masa. No se quemen. Pongo los churros en la aceite. Rodan los churros en la canela y azúcar. Fundim los chocolate. Ahora nosotros estamos comiendo. No se ahoguen.